Альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь, амма баъд. Къардашларым, гетген жума гюн эсгерген эдим, сагьат 12-ге шунда болугъуз, жуманы къысгъартып къылажакъбыз. Насигьатсыз, оьнге затсыз деп айтып, шо плангъа гёре, Аллагь буюрса, бу жума шолай оьтгерилежек къысгъача. Дагъы шо арада эсгерме сюемен Бараат гечени гьакъында. Бараат гече бола 8-нчи апрелде. Билип къоюгъуз, 8-нчи апрелде. О бола арбагюн гелеген. Бараат гече сыйлы гече. Шо аврувланы алдын алмакъ учун да, башгъа ишлер учун да, башгъа ишлер учун да, къардашларым, Бараат гече шунда жыйылып, обычно биз уьч Ясин охуй эдик. Гьали бир-бир ерлерде жума намазланы да отмена этген заманда, гьали олай Бараат гечелеге, оьнге гечелеге межитге жыйылмагъа бажарылмай, сюннет амаллагъа, борч амалны да юрютмейген заманда, о саялы Бараат гечени гьар ким уьюгюзде этерсиз. Маркача намазны, ясси намазны арасында билеген адамлар, Аллагьу Таала оьмюрлерибизни узакъ этсин деп бир, Аллагьу Таала ризкъыларыбызны эркин этсин ва оьзюнден къайрыгъа бизин гьажат этмесин деп эки, уьчюнчюсю де Аллагьу Таала гележекде бизин балагьлардан сакъласын деп, шу уьч де ният булан ясинлени охурсуз билеген адамлар, маркача намазны да, ясси намазны да арасында. Оьзюгюз билмей буса, яшларыгъызны охутарсыз шо арада. Къардашларым, шоланы да, ясинлени де охуп билмейген адамлар, иншааллагь, шо гече Аллагьгъа ялбарып кёп дуалар этигиз. Аллагьу Таала бизге яхшылыкълар булан сыйлайгъан, яхшыланы женнетлеге, яманланы жагьаннамгъа айырагъан гече деп китапларыбыз эсгере бизин. Бу сагьатгъы болуп турагъан дюньядагъы положениеге гёре, къардашларым, шулай айтаман. Карантин билдирген, айны ахыры болгъунчагъа, янгыз бизде тюгюл, бары да ерде карантин билдирген. Шогъар гёре, къардашларым, биз чаралар гёрмесек кюй ёкъ. Мисал учун, къырдан гелген адамлар 14 гюнню ичинде, шолар бир инкубационный период деп бола. Шолай адамлар, шолагъа тилев, къыргъа чыкъмай, онда чыкъмай, мунда чыкъмай, къол алмай, нетмейли, биз себеп болмайыкъ, къардашларым, шо аврув юкъмакъгъа. Бизге де, бизден башгъалагъа да. Оьзюбюз учун къоркъуп тюгюл, башгъалагъа юкъмакъдан биз сакъланмагъа тарыкъбыз. О саялы гелеген жумагъа, мисал учун, мен билмеймен нечик бола буса да, бу жуманы шулай оьтгеребиз биз. Гелеген жумагъа да тынглагъыз, къулакъ асыгъыз. Эгер де олар шо жуманы къылмай къоймакъ маслагьат деп айта буса, бизин дин управление болуп ва алимлерибиз, мен оьз башыма шу жуманы отмена этмеге болмайман, гиччи яшман мен, гиччи адамман шу ишде. Дагъы, эгер де бизин башыбызны тутгъанлар шону отмена этсе, Чечняда йимик, башгъа ерде йимик, шо заманда мен де сизге билдирип оьтежекмен, гелеген жума жума болмай деп айтып. Бу сагьатгъа, Аллагь буюрса, жума намазлар да къылажакъбыз, суннатларын да къылажакъбыз. Сонг да, къардашларым, шу ялгъан аврув, шу политика деп сёйлейгенлер де бар. Политика болуп къалсын шу. Ялгъан аврув болуп къалсын, сиз айтагъан кюйде, болмай къалсын шу аврув. Болмаса дагъы да тынч бизге. Амма, къардашларым, бизге, бизден эсе медицина яхшы биле буса шу аврувланы, ва бизге къырдагъылар оьз ялгъан айтмай яшап турагъанлары бизге айта буса къырдан шону, олар шулай аврув шу, шулай аврув, шулай югъа, шулай оьлюп тура халкъ деп айтып берип, шону да биз бек билгенлер болуп, халкъ арада ялгъан, олай этмейик, булай этмейик деп айтып, антиагитацияны да юрютмейик, халкъ арасында оьзюбюз де паника да салмайыкъ, къардашларым. О саялы тилев, муна гьана, дагъы гёресиз. Бизге, оплачиваемый ишлейген адамлагъа, озокъда, оплачиваемый гьукумат 30-нчу апрель болгъунчагъа оплачиваемый, уьйде туругъуз, яшларыгъыз булан туругъуз деп выходнойлар этген. Бир иши ёкъ адамлар возникать этсе де башгъа иш. Къарагъыз шу ердеги дохтурларгъа. Дохтурланы не айлыгъын гётермеген, не айлыгъын гётермеген, не ишден тайма къоймай, не круглосуточно ишлеме борчлу олар, шолардан къант этмей, къардашларым. Биз уьйде турагъанлар къант этмеге бизге эрши. О саялы яшларыбызны лишний раз къыргъа чыкъма къоймайыкъ, улларыбыз къыргъа чыкъмасын. Оьзюбюз де, биз шуну паника создавать этмейли, аккуратный турайыкъ шу вакътини ичинде. Заманыбызны, мен шо видеороликде йибергенде йимик, къардашларым, кёп адамлар бар эди. Гюнню узагъына яшларыбызны гёрмей къалабыз, ишде турабыз деп айтып берип. Муна нечакъы да яшларыбызны гёрейик, гьали таныйыкъ, дагъы тарбия берейик олагъа. Я тёлев намазланы къылмагъа чолан болмай къаламан, къавшаламан, эртенокъ гетемен, ахшам геч гелемен дегенлер бар эди. Санап-санап нече тёлев намазыбыз бар буса, уьйде туруп шо тёлев намазларыбызны къылайыкъ, къардашларым. Аллагьны эсгермекге йиберейик шу вакътибизни, негьакъ йибермейли. Сонг да, къардашларым, органлагъа да обращением бар, милиция болуп, полиция болуп, юртну ичинде болуп, шагьар болуп, башгъа ерлер болуп, уллу продуктовый тюкенлер бар. Мисал учун, Абакарны тюкени йимик. Сонг да Багъатырланы тюкени, сонг да юртну ичинде ягъа болуп, бу базарлар болуп, кёп продуктовый тюкенлер бар. Эгер де биз ола порядкъа салабыз, чыкъма къоймайбыз адамланы деп айтып берип, шо продукта ташыйгъан халкъны сама къыргъа бармагъа да, тюкенлеге гелтирмеге де къоймасакъ биз, шо заманда бир жумадан, эки жумадан шо халкъ башгъача, башгъача, барлыкъ халкъны запасы ёкъ, башгъача сёйлемеге башлажакъ. О саялы адилни, низамны салагъан заманда да оьзюню порядкасы болма тарыкъ, юртну администрациясындан пропуск герекми, не зат герек, шолай адамлагъа дагъы ёл берип, официально письмо да берип, кагъыз да язып, шолар, олар шолай адамлар тюкенлеге продукт ташыйгъан деп, шолагъа ёл бермеге тарыкъ. Аллагь арек этсин яман аврувланы бизден, къардашларым. Биз бусурманлар, бусурманлар, биз башгъалар йимик болмагъа тюшмейбиз. Бир Аллагьгъа инанмайгъан адамлар, къуру закон, палан, олан деп тургъан адамлар, мисал учун, Франция, Америка, Англия йимик, башгъа ерлер йимик. Олар уллу суетиться этедир, паника создавать этедир. Биз чи бусурманларбыз, биз билебиз, биз билебиз. Учуп барагъан тюк де, терекдеги япыракъ да тюшмей бир Аллагьны къадары болса тюгюл эсе. Бизин лап да шу ерде къутгъарагъан ва сабурлукъ салагъан иш болсун, бизин Аллагьгъа аркъа таянмакълыгъыбыз ва юреклеге сабурлукъ салмагъа тарыкъбыз, Аллагьдан къоркъмакълыгъыбыз бизин. «Къул лан юсибана илла ма катабаллагьу лана, гьува мавлана ва алаллагьи фалятаваккалил муъминун», — деп айта Къуранда Аллагьу Таала. Сен айт, гьей пайхаммар, дей Аллагьу Таала, айта бизин пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. «Лан юсибана», бизге тиймокъ, тиймежек деп айт, дей. «Илла ма катабаллагьу лана». Аллагь бизге къадар этген зат тюгюл эсе, бизге тиймокъ, тиймежек деп айт сен инсанлагъа, дей, бусурманлагъа. «Гьува мавлана», ол Аллагь бизин есибиз, «ва алаллагьи», ва Аллагьгъа, «фалятаваккалил муъминун», муъмин адамлар таваккал этсин Аллагьгъа деп де айт, дей. Шу Къуран аят, дагъы затны бугюн мен сёйлемесем де, къардашларым, бизге бютюнлюк этмеге тарыкъдыр. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь барыбызгъа да.